O ddiweintad, ein dymuniad ni y prynhawn yma a byddwn yn wir dy addoli di yn y gwirionedd ac yn yr ysbryd ac yn y cyfan oll yn yr oedfa yma gyda'n gilydd a byddwn ni dod â clod a mawl i ddenw di. A ni'n ymwybodol iawn fod ni'n dyfod ata ti yn unig am fod gyda ni waredwr a'i enw i Iesu Grist ein harglwydd. Bendithian amser ni gyda'n gilydd i wein gweddi yn Iesu Grist. Amen. Yr emyn gyntaf yw 29. Molianwn di o arglwydd wrth feddwl am dy waith yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth faith. 29. Gewn ni'r cyhoeddiadau nawr. Mae croeso ar ôl y gwasanaeth yma i chi gael lluniaeth ysgafn, felly ar ôl y gwasanaeth, ac fel chyferiad y cyfarfod gweddi nos Iau Rhagfyr 12. Ac hefyd y noson o garolau y nos Iau Rhagfyr 6 am hanner awr wedi 7. Carolau Rhagfyr 6 am hanner awr wedi 7. A'r oedfa nesaf, prynawn Sul, yr un amser hanner awr wedi 3. Diolch. Gewn ni wneud y casgliad yn awr. Lord.
darlleniad gyda ni y prynhawn yma, y dameg efallai, y dameg mwyaf cyfarwydd i ni gyd, sef dameg y mab y Fradlon. Gewch chi'r dameg yma, fe ngi lyc yn 15 benod, dechrau darllen yn adnod 11. Dameg y mab y Fradlon. Ac efe ddywedodd oedd o'r gan ryw ŵr 2 fab. Ar ei hengaf ohonynt a ddywedodd wrth ei dad, fy nhad, dyro'r rhan a ddigwydd o'r da, rhan i mi yr rhan a ddigwydd o'r da. Ac efe rannodd iddynt ei fywyd. Ac ar ôl ychydig ddyddiau, y mab i engaf gasglodd y cwbl ynghyd, ac y gymrth ei daith i wlad bell. Ac yno efe wasgarodd ei dda gan fyw yn y Fradlon. Ac wedi ddod dreulio cwbl, y cododd newyn mawr trwy y wlad hwnnw, ac yn ta ddechreuodd fod mewn eisiau. Ac efe aeth, ac ylynodd wrth un o ddinaswyr y wlad hwnnw, ac efe ei ymfwnodd efiw feisydd i borthi moch. Ac efe chwynachau lenwi ei fol ar cibau efwtai y moch. Ac ni roddodd neb iddo. A phan ddaeth ato ei hun, efe ddywedodd, pa sawl gwas cyflog o'r eiddo fy nhad, sydd yn cael ei gwala a'i gweddi llofara, a minnau yn marw o newyn. Mi agodaf, ac a af at fy nhad, ac a ddywedaf wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef, ac oedd flaen dithau. Ac mwyach nid yw'r deilwng i'n galw yn fab i ti. Gwna fi fel un o thweision cyflog. Ac efe agododd ac aeth at ei dad. A phan oedd efe eto ymhell oddi wrtho, ei dad a'i canfef, ac adosturiodd, ac yredodd, ac ysyrthiodd ar ei wddfef, ac a'i cusanodd. A'r mab y ddywedodd wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef, ac oedd flaen dithau, ac nid yw'r mwy deilwng i'm galw yn fab i ti. A'r tad a ddywedodd wrth ei weision, dygwch allan y wisg orau, a gwisgwch amdano ef, a rhoddwch fodrwy ar ei law, ac esgidiau am ei draed, a dygwch y llo pasgedig a lleddwch ef, a bwytawn, a byddwn lawen, canis fy mab, hwn oedd farw, ac aeth yn fyw drachefn, ac efe a gollesid, ac a gaid, a hwy a ddechrau asant, fod yn llawen. Byddai di ddiw fe'n dithio'r adran arbennig yna o'i air i ni gyda'n gilydd y prynhawn yma. Gawn ni nawr droi at ein Duw mewn gweddi gyda'n gilydd. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, ni'n troi at ati y prynhawn yma, yn gweld yn glir unwaith yn rhagor ein eisiau. Ni'n gwybod o dad o ran natur, bydde fydd gyda ni'r hawl iddo fod o flaen di mewn gweddi. Ond o dad i ni'n diolch fod gyda ni y fraint a'r hawl i ddod at ati y prynhawn yma. A ni'n dod at ati fel tad. Ni'n dod at ati fel y crewr y cyfan oll yma. Ni'n dod at ati fel yr un sydd yn ein cynnal ni y prynhawn yma. Ni'n dod at ati fel y tad sydd wedi rhoi'r awydd i ni ddod at ein gilydd, i ddod o amgylch dy air di. Ac i ni'n cydnabod o dad y fraint rhyfedd sydd gyda ni, fod gyda ni feibl agored y prynhawn yma.
ac fod gyda ni wirionedd i gyhoeddi sydd yn dy air di o'r dechrau hyd y diwedd. Y gair yma sydd yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist a'r addewid rhyfedd o'r dechreuad y byd yma fod ei ddyfod i'r byd yma. A'r holl broffwydi yn sôn amdano fe. A'r holl broffwydi yn sôn am ei ddyfodiad cyntaf ef i'r byd yma. A hyd yn manylion y proffwydi wedi cael eu cyflawni yn llwyr yn do ef, wedi dod i'r lle ac yr awr arbennig, yr awr yma a drefnwyd o dragwyddoldeb. Y cytundeb arbennig yma o dad rhwng y ti dy fab a'r ysbryd glân. Ti wedi anfon dy unig anedig fab, ei anfon ef mewn cariad. A'r mab ei hunan wedi dyfod, yn barod i ddyfod, ac wedi dyfod i gyflawni y peth mwyaf rhyfedd mae'r byd yma wedi weld erioed o blaen. Wedi dyfod i farwolaeth ar y groes, ac wedi mynd i'r groes o'i fodd. Ac yn ein diolch i ti hefyd am yr ysbryd glân sydd wedi dangos y pethau yma i ni. Cig a gwaed ni allai ddatguddio'r pethau yma. Ond i yn diolch i ti o dad bod ti wedi torri trwodd a fod y galon galed yma trwy dy ras ti wedi dyfod yn galon sydd wedi derbyn gwirionedd. Ac wrth fod ni'n dod wrth flaen di o dad, ni'n gwybod hefyd fod gyda ni'r ffordd yma i ddyfod ata ti trwy dy unig anedig fab. Fe yw y ffordd. Dywedodd hynny yn glir, mae fe yw y ffordd y gwirionedd a'r ysbryd at ni ddaw neb at y tad, ond trwy o fi. Ac felly o dad, ni'n dod y prynhawn yma trwy ti yn unig, yn dy fab. Ac yn ein diolch i ti o dad fod y cariad anfeidrol yma gyda ni. Ac fod ni'n goncwerwyr yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Fod yna fuddugoliaeth dros angau. Fod yna ffordd yn ôl wedi cael ei benderfynu fel darllenion ni. Marw yn i gyd o dad, ni'n gwybod hynny. Ond yn dy drigaredd, mae bywyd. Mae bywyd tragwyddol yn Iesu Grist ein harglwydd. Ac fod yna lywenydd yn y nefoedd, am un pechadur a edifrhaol. Ni'n troi at ti felly o dad, i'r calonau yma cael gwybod am gynhesrwydd yr Efengil, a'r llawenydd yr Efengil. Troi at ti i gofio amdano ni sydd wedi ymgynnull ynghyd fan yma, ac unrhyw un arall efallai sydd yn gwrando, ni yn gofyn eto dad i ymestyn dy drigaredd. Diolch i ti fod ti yn ddiw dros bob lle a phob man a phob un. Ni'n diolch i ti felly o dad fod gyda ni'r cyfle y prynhawn yma i gyhoeddi'r Efengil a'r gwirionedd am y gobaith sydd gyda ni hyd yn oed i dragwyddoldeb. A cyhoeddi hefyd fod yr arglwydd Iesu Grist yma i ddyfod yr ail waith. Buddugoliaeth sydd yn cael ei gyhoeddi. Cyfan wedi ei drefnu o'r dechreuad. Yr rhai fydd wedi ei garef. Dyna'r dydd arbennig dod wyneb yn wyneb a Iesu Grist y gwaredwr. Fe sydd ar dy ddeheilawd i yn awr. Fe sydd yn gwrando arno ni. Fe sydd yn gwybod hefyd fod ni wedi dod at ein gilydd. Fe sydd yn gwybod hynny hefyd am ein enwau bob un ohono ni. Ni gyda'n gilydd fel oedfa ond eto o dad, ni gyda'n gilydd fel unigolion. A diolch i ti o dad am yr addewid o bob gofal i ni yn y byd peryglus yma ni'n byw yno. O dad, ni'n gweddio dros ein gwlad, y difrifoldeb, y pethau sydd yn digwydd yn ein gwlad ni. Pethau efallai na ni bod i'n meddwl amdano hyd yn oed 20 mlynedd yn ôl. Ond yn nawr mae pob peth yn newid.
Dim meddwl am yr arglwydd Iesu Grist. Dim meddwl amdana ti fel tad. Dim ofn, dim parchedig ofn, mae'n sicr. Ond eto o dad, ni'n cofio bod ni'n wlad y diwygiad, ac ni'n troi nôl a meddwl am lefel yma fyddai'n llawn, y prynhawn yma ac yn yr hwyr ac yn y bore. O dad, allwn ni ofyn eto i ti am drigaredd. Ti droi'r wlad yma yn ôl. O dad, ni'n teimlo bod y farn di dros y wlad yma. Ond o dad, mae rhaid ni gofio hefyd, fel eglwys, bod rhaid i ni fyw bywydau sydd yn gymeradwy ger dyfrondi. Diolch i ti o dad fod y gair yn cael ei gyhoeddi yma o sil i sil yn ffyddlon. Ni'n gofyn i ti o dad i ni gael clywed yn fuan iawn am y lle yma yn orlawn. Bobl yn gweddi mas beth sydd eisiau i fi wneud am gael iachawdwriaeth. O dad trigger hawdd o'n ni'n gofyn ti. Cofio am y teuluoedd sydd yma, a'r gwaith maen nhw'n gyflawni. Cofio am y gweinidog yn arbennig, y trymder sydd arno ef, y gofal, bugeilio, y pregethu y gair, y paratoi a'r cyfanoll bydd gyda nhw. A bydd gyda'r gweinidog a phob gweinidog sydd yn ffyddlon i'r gair, hyd yn oed yn y dydd yma, bendithia'r gair o dad i'w eingweddi. Ac wrth fod ni'n dod o flaen y gair, ni'n gofyn ti am bob cymwrth, hebddo ti allwn ni wneud dim na deall dim. Ni'n troi felly ata ti am drigaredd y prynhawn yma gyda'n gilydd. Ac i ni wybod ar ddiwedd yr oedfa, o ti wedi bod gyda ni, a fod Iesu Grist yn ein plith ni. Maddau ni o dad am bob pechod a bai i therbyn di, a derbyn ni y prynhawn yma, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Felly, cyn bod ni'n troi y gair prynhawn yma, gan i ganu gyda'n gilydd, mynd 766. 766. Hoff yw'r Iesu o blant bychain, llawn o gariad ydyw ef. 766.
Rwy am godi'r testyn y prynhawn yma o'r benod y ddarllenwyd, lyg 15, 15 benod, ar adnod 22. Dameg yma o Fradlon wrth gwrs, ar adnod 22, a mond cwlw bach o adnodau o eiriau fan yna. Dygwch allan y wisg orau. Dygwch allan y wisg orau. Dyna'r peth fi am ganolbwyntio y prynhawn yma yw y wisg yma. Nawr, yn ein bywydau ni, mae ymgylchiadau, mae'n siŵr sydd yn bwysig i ni. Priodas efallai dillad newydd. Gwyliau efallai dillad o wahanol. Dillad i dywydd braf ac yn y blaen, dywydd glib a tywydd oer. Llwyth o ddillad felly ar y gwyliau. Mewn angladdau, gwisg bwrpasol i amgylchiad yr angladd, amgylchiad trist, a'r gwisg pwrpasol i bob un ohono ni. Ac ar y sil, gobeithio, y wisg anrydeddus i ddod i addoli y brenin. Felly, gwisg bwrpasol y prynhawn yma. Dygwch allan y wisg orau. Wy am droi at ddwy ddameg, mab y Fradlon fel darllenwyd, ac hefyd y briodas arbennig yna. Llwch chi droi at briodas arbennig yna yn Mathew 22, a fan yna fyddwn ni'n dechrau y prynhawn yma. 22 felly, adnod 1, dyna'r dechreuad. Nawr, wy am ddechrau fel fi'n dweud gyda'r briodas arbennig yma. A'r pwyntiau fi gyda fi y prynhawn yma, fydd 4 syml iawn, dillad anghywir, yr ail, heb ddillad. Y drydydd, y dillad aroddwyd, ac i orffen, y dillad angenrheidiol. Felly anghywir, heb ddillad, y dillad aroddwyd, a'r dillad angenrheidiol. Mae'r benod yma yn Mathew yn ddifrifol. Mae yna ddillad anghywir gyda ni fan yma. Ond fel ni'n gwybod, gyda dameg mae yna ystyr ddaearol, ond yn ysbrydol ystyr nefolaeth. Dyna yn wir yw beth yw dameg, beth yw ystyr dameg. Ond mae'r pictiwr sydd gyda ni fan yma yn pictiwr eitha difrifol. Ond chi'n sylwi ar ddechrau y benod yma, 22, yr ail adnod, cyffelib yw teyrnas nefoedd. Felly dyna ni, ar un waith i ni gael ein tywys i'r nefoedd. Cyffelib yw teyrnas nefoedd i ryw frenin a wnaeth briodas i'w fab. Y brenin felly yn paratoi y briodas rhyfedd yma i'w fab. A beth sydd yn digwydd fan yma yw, mae'r efengil yn cael ei chynnig i'r Iddewon yn gyntaf. Ond hwy yn gwrthod, dyna'r pictiwr sydd gyda ni fan yma. Mae dan ni weision yn cael ei anfon allan gyda'r brenin i wahodd nhw i'r briodas. Dwchwch ar drydydd adnod. Ac ni fynen twyddo fod. Ond nhw ddim am ddod i'r briodas yma. Beth nesaf sydd yn digwydd? Drychefn y fe yn fwnodd weision eraill, y bedwaredd adnod, gan ddywedid, dywedwch wrth y rhai a wahoddwyd, wele paratoes fy nghiniaw, ychain am pasgidion a laddwyd a phob peth sydd barod, dewch i'r briodas. Dyna chi briodas, dyna chi gynnig, dyna chi wahoddiad. Y bymed adnod, a hwy yn ddi ystyr ganddynt a eithant ymaill un i'w faes ac eraill i'w fachsnach. Mae yna bictiwr arbennig am y dydd heddi. Gymaint o weithiau chi'n cynnig i rywun i ddod i oedfa o bregethu fan yma. Ar esgusodion, na. Gormod o waith. Ddim amser. A dyna beth sydd gyda ni fan yma. Esgusodion i nhw. Dyna'r un
Disgrifiad allwn wneud ohonyn nhw. Esgusodion ffôl. Ond mae pethau mynd o ddrwg i waith fan yma, chi'n gweld. A'r lleill a ddaliasant, yr adnod 6 dan ddod eweision, ac ai am yr chasant, ac ai lladdasant. Lladd y gweision yma sydd yn cynnig y gwahoddiad arbennig yma i briodas yn ei lladd nhw. Dros ein byd ni, yn diwe. Dyna beth sydd yn digwydd i rhai sydd yn cyhoeddi yr efengil yn cael ei lladd. A phan glybu y brenin e fe lydiodd, ac a ddanfonodd ei leoedd ac a ddinystiodd y lleiddiad hynny ac a losgodd ei dinas hwynt. Yna fe ddiwedodd wrth ei weision yn wir y briodaeth sydd barod yn y rhai a waddasid nid oedd un deilwm. Ewch gan hynny i'r prif ffordd. A chynifer ag gaffwch gwahoddwch i'r briodas. A'r gweision aethant allan i'r prif ffyrdd ac a gasglasant ynghyd gynifer oll ac a gawsant drwg a da. A llanwyd y briodas o waddedigion. Dyna chi ryfedd yn di fe, llanwyd y briodas yma. Oedd rhai i ddod i'r briodas yma. Priodas mab y brenin. A chi'n gweld mae'r arglwydd Iesu Grist pan ddaeth e'r byd yma ac elwi enw y Iesu. Hwn fydd mawr ac elwir yn fab y goruchaf. Dyna beth yw'r efengil, cyhoeddi nhw i ddod i'r briodas yr arglwydd Iesu Grist yma. Ac ar ei freniniaeth ni bydd diwedd. Ei enwef, Emmanuel, Duw gyda ni. Dyna'r beth yw cyhoeddi'r efengil. Dweud wrth y bobl yma, dewch i'r briodas rhyfedd yma. Dewch at yr arglwydd Iesu Grist. A dyna beth yw achos sefyllfa ddifrifol y genedl yma. Gwrthod brenhiniaeth yr Iesu. Beth bynnag mae'r llywodraeth am wneud, gwrthod brenhiniaeth yr Iesu yw broblem y genedl yma. Ond yn y briodas yma, a mae hwn yn beth difrifol i feddwl amdano, oedd un wedi dyfod i fewn ar dillad anghywir. Oedd e'n sefyll allan, ond mae rhaid i gofio un peth. Oedd e'n sefyll allan i'r brenin. Mae'n amlwg fod y rhai oedd gyda gen y briodas sy'n wedi sylwi. Ond pan baeth y brenin i fewn, fe welodd e ar unwaith. A mae hon yn neges ddifrifol. A phan ddaeth y brenin i mewn i weled gwaddedigion, fe a ganfu yn ddod ddyn heb wisg briodas amdano. Dyna'r brenin yn dod i fewn ac yn gweld y person yma ac yn gofyn iddo fe, pa fodd y daeth os ti mewn yma? Heb bod gen i wisg briodas? Pa hawl sydd gyda ti fod yma? Does gyda ti ddim gwisg. Wy'n cofio darllen rhai misoedd yn ôl am ryw ddyn pwysig iawn yn America oedd e. A ddwedodd e rhywbeth fel un yn Saesneg wrth gwrs, ond ddwedodd e rhywbeth, pam ddaw dydd i fi ddod wyneb yn wyneb ar diw yma, byddai'n dweud, mae hawl gyda fi fod yn y lle yma. Mae hawl gyda fi ddod i'r nefoedd. Dyna'r eiriau fe. Rwy'n haeddi. Ond fan yma, yr un yma wedi'r brenin i ddweud hyn, pa fodd deithas ti mewn i fod, heb fod gen i wisg briodas, ac yntau a aeth yn fyd. Ddim gair, speechless yn Saesneg. I chi'n gweld oedd e heb wisg, a roedd e'n sefyll allan fel rhagrithwr. I chi'n gweld mae'n bosibl i berson i ddod ei oedfa, i fod yn rhan efallai o Nghapel,
Ac efallai neb yn sylwi dim wahanol amdano fe. Ond heb yr arglwydd Iesu Grist, ar y dydd olaf o'r byd yma, fydd unrhyw fath berson yn sefyll allan. A dyma'r canlyniad i'r person yma, mae neges ddifrifol, ac mae rhaid i fod yn dynnu'r yn cyhoeddi'r neges. Yna dywedodd y brenin wrth y gweinidogion, rhwymwch ei draed a'i ddwylaw, a chymerwch ef ymaith, a theflwch ef i'r tywyllwch eithaf. Yno bydd wylofain a'r incian dynnerth. Mae neges ddifrifol yw unrhyw angredadun ar y dydd mawr yma o ddyfodiad Crist. Allwn ni ddweud hyn yn glir hyd yn oed wrth eiriau'r arglwydd Iesu Grist hefyd, gyda'r ddameg yma wrth gwrs, ond hefyd oedd na ganwriad oedd un o'i weisionif yn wael iawn yn marw, ac mae ein dod at yr arglwydd Iesu Grist ac yn yr Iesu'n dweud fe ddweud y gartref di. O na, eithir yn unig dywed y gair, medde'r canwriad yma, am gwas a iachir. Does dim eisiau i ddod i'r cartref. Dwi'n mynd deilwng i ti ddod. Am gwas a iachir, ond i ti ddweud y gair. A dyma i'r air Iesu Grist. A'r Iesu pan glybu ar y feddodd ac a ddwedodd wrth y rhai oedd yn canlyn, yn wir medda fi chwi, ni chefais gymaint ffydd naddo yn Israel. Ond dyma eiriau'r arglwydd Iesu Grist, ond plant y deyrnas a deflir i'r tywyllwch eithaf, ac yno y bydd wylofain ar incian dannedd. Dyna'r un geiriau eto o'r arglwydd Iesu Grist. Gallwn ni ddim troi heb o'r geiriau yma. Ond sylwch hefyd ar eiriau'r arglwydd Iesu Grist yn y cyswllt y canwriad yma. Y daw llawer o'r dwyrain a'r gorllewin ac eisteddasant gyda Abraham ac Isaac a Jacob yn Hirnas Nefoedd. Eich chi'n gweld yn y ddameg yma, ond un oedd yn sefyll allan. Oedd y lleill yn dderbyniol, y wisg dderbyniol gyda nhw. Felly nawr gan ni droi at y ddameg arall, gyda'r un pwrpas eto, i sylweddoli ar y wisg yma, y mab y fradlon. Wy'n cofio, amser rwy'n gwrdd bach, rhyw 11-12 mlwydd oed, mae fam yn had wedi gwneud i fi ddysgu'r ddamed yma ar fy nghof. Ac wy'n cofio fe nawr, lle ni ddweud bach o brompto fan hyn am y cof, felly, ond gallen ni ddweud y ddameg yma nawr. A fi'n cofio, o'n i mewn rhyw festri, a oedd rhyw person yma'n edrych yn hen iawn i fi. Wy'n y thebyg oedd yn efancach na rhyw 1 awr. Ond wy'n cofio wrth ddarllen y ddameg, wrth adrodd y ddameg yma, chi'n edrych ymgylch y lle, syrthiodd yn lygaid ar y dyn yma. Ac oedd yn llefen. Oedd hi wyneb yn lib gyda'i ddagrau. A fel cwrt bach o'n i'n methu deall beth sy'n bod â hwn. Ond efallai nawr, wy'n sylweddoli, wy'n meddwl efallai bod y person yma'n cydnabod Crist. Ac wy'n sylweddoli nawr beth oedd y gwirioneddau oedd yn sefyll yn ei feddwl wrth y ddameg yma. Chi'n gwybod am y mab, chi'n gwybod yn dda iawn wrth gwrs y ddameg, wy'n siŵr bob un ohonoch chi. Oedd y gadael ei dad mewn dillad gysurus. Oedd e wedi gofyn i'w dad am yr etifeddiaeth yma, oedd iddo fe. Hwn wrth gwrs i fod ar falwolaeth i dad. Ond pan ddaeth e at ei dad, pam ddaeth ato, dyroi mi a dweud, dyroi mi y rhan y ddigwyddor da. Oedd e fel sefe, oedd e'n yng ngolwg yr Iddewon yn cyffesu ac yn dweud mae'n had i wedi marw. Mae'n fi gael yn etifeddiaeth nawr, fi cael mynd o'r lle yma.
A gas i'r cyfan oll oedd yn eiddo iddo fe. Ac wedyn ni'n gwybod yr hanes gwastraff bywyd. Dyna'r unig ddisgrifiad o fywyd heb Grist, heb dad yn niw. Gobeithio bod ni'n ystyried y fraint sydd gyda ni fel Cristionogion o alw y Duw yma yn dad i ni. Gwastraff oll y mab yma wedi gadael ei dad. Oedd e mewn eisiau, mewn newyn yn y wlad, ac mae'n cael rhywun wedi anfon ei'r feisydd yma i borthu moch, ac yn y diwedd ni'n darllen amdano fe'n bwyta bwyd y moch. Dyna chi fywyd difrifol y mab yma. Ond digwyddodd rhywbeth rhyfedd iddo fe. Adnod 17 o'r benod yna. A phan ddaeth ato ei hun, fe ddywedodd, pa sawl gwas cyflog o'r eiddo fy nhad, sydd yn cael ei gwala i gweddill o fara, a minna e marw o newyn. Gweld I ffylineb. Os oes rhywun yn gwrando y prynhawn yma, heb gydnabod Iesu Grist fel gwaredwr, dyna'r cyflwr I chi ynddo fe. Marw o newyn. Marwolaeth. Ond chi'n gweld mae'r mab yma, mae rhywbeth yn digwydd iddo fe. Mae'n dod I benderfyniad. Mae rhaid I wneud rhywbeth arbennig. A dyma'i benderfyniad ef. Adnod 18. Mi agodaf ac af at fy nhad. Ac mae'n paratoi rhywbeth I ddweud wrth ei dad. Fy nhad, pechais. Pechais, ffordd bechais ti de. Pechais yn erbyn yn ef. Ac oedd flaen dithau. Angredadyn, dyna'r beth yw'r pechod. O flaen yn ef. Yn erbyn yn ef. Ac o flaen y tad sydd wedi rhoi'r arglwydd Iesu Grist fel mab. Dyna'r pechod. Ac yn ta'n sylweddoli hyn yn ei dad ddeiarol. Ac mwyaf, a dyma'r beth pwysig rhyfedd fan hyn, nid ydw deilwng i'n galw yn fab I ti. Ddim hawl I fod yn fab i'r tad yma ragor. Ond mae'n dod I ganlyniad arall hefyd. Gwna fi fel un o ddweision cyflog. Dyna'r unig gobaith oedd gyda ge. Oedd ddim gobaith gyda ge. I fod yn fab ragor. Wedi troi yn erbyn y tad. Ond mae'n dod nôl, ac mae'n rhyfedd fan yma, phan oedd ef eto ymhell oddi wrtho. Ei dad, a'i canfiedd, ac a dosturiodd, ac a redodd, ac a syrthiodd ar ei wddfef, ac a cusanodd. Os ych chi'n caru'r arglwydd Iesu Grist prynhawn yma, dyna beth sydd wedi digwydd I chwi, bob un ohono ni. Y tad wedi ein gweld ni yn ein cyflwr, ac yn tosturio, ac yn syrthio, ac yn ein cusanu ni. Y croeso yma I bechadur wedi edifarhau. Allwch chi ddychmygu syndod y mab. Y mab yma'n dod mewn cywilydd, yn frwnt, gwynt y moch arno fe, yn dod ac a meddwl beth sydd yn byd sydd yn bod a'n had, pam y croeso rhyfedd yma. Ac mae'n dod nawr, mae'r araith gyda gen barod, mae rhai cael yr araith yma allan o flaen y tad. A'r mab a ddywed wrtho, fy nhad.
Pechais yn erbyn y nef, ac oedd flaen dithau, ac nid dwyf mwy deilwng i'n galw yn fab i ti, a'r tad a ddewedodd wrtho. Chi'n gweld beth sydd yn eisiau fan yna? Gwna fi fel un o ddwysion cyflog. Gas e ddim cyfle i orffen. Pan mae'r Cristion yn dyfod at y tad, dyw e'n dod fel gwas, ond mae'n dod fel mab wedi cael ei fabwysiadu. A'r tad a ddywedodd wrth eweision, dygwch allan y wisg orau. Y wisg oedd gydag en awr, ddiwerth. Fel o'n i'n dweud, yn gwynto, yn afiach. A dyna gyflwr pob un ohono ni. Pam oedd y tad yn ei drigaredd, yn ein galw ni, yn ein croesawu ni ato ei hun, o'n i'n dyfod gyda dim. Mochundra, brwnt, eog, aflan, dyna ddisgrifiad o bob un ohono ni. Dygwch allan y wisg orau, gwisgwch amdano efo rhoddwch fodrwy ar ei law ac esgidiau am ei draed. A byddwn lawen, gan is fy mab oedd farw. A dyna'n cyflwr bob un ohono ni y prynhawn yma. O'n i'n farw cyn yr alwad yma o ddiwrth y tad. A os nad ych chi'n Gristion y prynhawn yma, ble bynnag yr eich chi, fan yma efallai, neu yn gwrando, yn gweld efallai, beth bynnag ych chi wedi marw a chi yn farw, heb yr arglwydd Iesu Grist. Canis fy mab hwn oedd farw, ond dyma'r gobaith. Dyna pam i'n cyhoeddi'r Efengyl, mae'na obaith. Canis fy mab hwn oedd farw ac aeth yn fyw drachefn, ac ef fe a gorllesid ac a gael, ac a gaid. Beth chi'n feddwl oedd yr ymateb? A hwy a ddechrau a sant fod yn llawen. Dyna'r unig wir lawenydd dros unrhyw unaid yn y byd yma, yw'r llawenydd y neges yma. Hwn oedd farw ac aeth yn fyw drachefn. Hyd yn oed yn y nefoedd, am un pechadur a difyrhaw, mae'r yngylion yn llawenhau. Os chi fel Cristion y prynhawn yma, pan felwch chi gydnabod yr arglwydd Iesu Grist fel eich gwaredwr yna lawenydd yn y nefoedd. Ymhlith o'r yngylion. A mae'r wisg orau yn rhoi amdano fe. Y wisg yma oedd yn cuddio'r popeth ohono fe. Y brwntni'r cyfan oll. Oedd e'n berffaith yng ngolwg y tad yn y wisg yma. Y fodrwy ar ei lawe yn dangos ei fod yn aelod o'r teulu yma. Yn selio'r cyfan oll. A mae rhaid ni feddwl am hynna hefyd. Mae gyda ni fodrwy mewn ffordd ar ein llaw sydd yn selio yn cadarnhau ni bod ni'n ddiogel. Mae'r nefoedd yn ein disgwyl ni. Mae'r tad, mae'r mab yno. A mynd i fod gydag lle mae e. Dath e'n ôl heb sgidiau, heb unrhyw gysur o gwbl. Ysgidiau newydd iddo fe. Y gorau beth ym mhob ffordd i'r mab a fradlon. Wel, sa ddim lawer o amser i gael i gwrdd ar olaf y dillad angen rheidiol. Mae e'n amlwg yn diwe. Be sy'n mynd i fod yn bwrpasol i chi yn y dydd yma, pam ddaw'r arglwydd Iesu Grist yn ôl yn ei agoniant, yn y fuddugoliaeth yma. Dillad pwrpasol yng ngolwg Duw y tad.
Dillad wedi ei ddarpar gan Dduw, wedi cael ein gwisgo arnom gan Dduw tad. Beth yw'r wisg rhyfedd yma? Gwisg cyfiawnder Iesu Grist. Un y mynydd wedi dweud hyn, dan bwys euogrwydd di. Dyna'r mab yn dod nôl, euogrwydd di, pechais yn erbyn fy nhad, ac yn erbyn o nef hefyd. Dan bwys euogrwydd di edrychaf ti ar groes, lle llifodd gwaed fy mhriod ci, anfeidrol iawn ar oes. Beth yw'r cyfiawnder yma sydd o Dduw? Yn y Philippiad ni'n darllen hyn. Ie yn ddi amau, yr wyf yn hefyd yn cyfrif pob peth yn golled, oherwydd ardderchwgrwydd gwybodaeth Iesu Grist fy arglwydd, mwyn yr hwn mewn colledwyd ym mhob peth, ac yn cyfrif dom yn ddom. Oedd y mab yma wedi dod nôl yn gwynto o'r ddom hyd yn oed. Cyfan felly yn ein bywyd ni fel dom, fel yr enillwyf Grist, ac am cair ynddo ef heb fy ngymfiawnder fy hun, yr hwn sydd o'r gyfraith, ond yr hwn sydd trwy ffydd Crist, sef y cyfiawnder sydd o Dduw trwy ffydd. Dyna'r cyfiawnder, yw cyfiawnder perffaith Crist. Dyna'r wisg sydd gyda'r Cristion. Dyna pam allwch chi wynebu y dydd yna. Wedi marw efallai, neu efallai na fydd hynny wedi marw. Pwy a wyr yma? Ond dyna beth fydd gyda chi. Y wisg arbennig yma ar y dydd yna. A mab y dyn pan ddel yn ei ogoniant a'r holl yngylion sanctaidd gyda gef. Yna yr eistedd ar roseddfainc ei ogoniant. A chyd gesglir gyda'i fron ef yr holl genhedloedd. Ac efe ei didola hwynt oddi wrth ei gilydd. Megis y didola y bugail y defaid oddi wrth y geifr. Ac esid y defaid ar edde heilaw, ond y geifr ar yr aswy. Mae yna ddydd yn dyfod. Fydd yna wahanu. A dyna pam i ni'n cyhoeddi'r efengil. Trigaredd Duw yn unig yw e, ond mae gyda ni ddyletswydd i gyhoeddi'r efengil y gobaith yma. Chi'n cofio y brenin wedi gweld yr unigolyn yma o ddim i fod yn y briodas? Wel, mae yna neges i'r rhai oedd yn y briodas oedd yn deilwng i fod yno. A dyna'r neges y prynhawn yma i'r Cristionogion. Chi'n caru'r arglwydd Iesu Grist yn fwy na dim y prynhawn yma. Popeth arall mewn ffordd ystyr iawn yn ddiwerth mwyn cael Crist. Fe sydd y neges chi'n mynd i glywed ar y dydd arbennig yna? Mae'r neges yma'n sicr. Mae yna sicrwydd yn y neges yma. Dyma beth yw ystyr y fodrwy yma. Mae'r sicrwydd yma i chi, a dyma'r neges. Yna dywed y brenin wrth y rhai ar edde heilaw, dewch wi fendigedigion fy nhad. Dewch! Eti feddwch y deyrnas a baratoed i chwi syliad y byd. Y deyrnas tragwyddol yma. Dyna beth sydd o'ch blaen chi yng Nghrist. Y sicrwydd yma, seliwch hwnna yn eich calonnau y prynhawn yma. Chi'n caru'r Iesu Grist, chi'n gwybod dyma'r unig obaith sydd gyda chi, chi'n sicr o hynny. Mae'r diafol yn ymosod, changrediniaeth chi'n gallu dod nôl, ond chi'n sicr o un peth. Yr unig ffordd at Dduw yw Iesu Grist.
A chi'n gweld mae'n rybydd prynhawn yma, ac ni'n dweud hyn mewn cariad atoch, pwy bynnag yr ydych chi. Mae'n rybydd. Yna dywed fe hefyd wrth yr rhai y fyddant ar y llaw aswy. Ewch oddi wrthyf. Rai melltigedig i'r tân tragwyddol. Yr hwn a baratwyd i ddiafol ac i'w yngylion. Chi'n gwybod, mae bron y bod beth mwy anodd efallai allwn ni gyhoeddi mewn un ystyr. Mae'n ddifrifol. Mae mo'n hannu i fod ar y dydd yna. A dyna paham i chi'n gweld, ni'n cyhoeddi'r efengyl gyda'r gobaith yma. Fydd yr efengyl yn delio gydag un unigolyn ar ôl y llall, a fydd hyn yn digwydd hyd y dydd mawr yma. Dydd Tregaredd yw'r dydd yma. A mae gyda ni rhan o'n teulu efallai sydd yn yfradlon. Efallai fod nhw'n gwrando hyd yn oed. Dyna'n gweddi ni. Ac fod nhw'n gweld difrifoldeb, bywyd a thragwyddoldeb heb yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae gyda ni'r gobaith, dydd o ras. Dyna pam ni'n cyhoeddi'r efengyl. Pam eich gweinidwch chi'n dyfod yma bob syl, un syl ar ôl y llall, i gyhoeddi. A'r cewri sydd wedi gyhoeddi yn y genedl yma, wedi cyhoeddi'r neges yma. A'r plant wedi dyfod i adnabod Crist fel gwaredwr trwy y pregethu. Dyna beth yw pwrpas eglwys, yw pregethu y gair. Mae'n wrth neges arbennig i ni fel Cristionogion yn y byd yma ac fel eglwysi. Beth yw i? Mae'n wisg arall. I chi fel Cristion y prynhawn yma, eithwr gwisgwch amdanwch yr arglwydd Iesu. Ac newch rhag ddarbod dros y cnawd mwyn cyflawni eich chwantau ef. Mae gyda ni ddyletswydd i gymeryd y wisg yma amdano ni. Eithwr gwisgwch amdanwch yr arglwydd Iesu Grist. Cuddiwch yng nghysgod Crist bob awr o'ch bywyd. Gwisgwch holl arfogaeth Duw, fel y gallwch sefyll yn erbyn cynllwynion diafol. Dyna'r un ymysodiad sydd gyda ni fel Cristionogion. Mae'n rhaid cuddio yng nghysgod Grist achos hwnna. O blegid nid yw yn hymdrech ni'n erbyn gwaed a chnawd, ond yn erbyn tywysogaethau, yn erbyn awdurdodau, yn erbyn bydol i awdur tywyllwch y byd hwn, yn erbyn drygiau ysbrydolyn yn nifolion leoedd. Yn Saesneg, spiritual weakness. Dyna'r ymysodiadau sydd yn dyfod arno ni. Dyna paham mae'r Beibl yn cyhoeddi ni. Gwisgwch amdanwch yr arglwydd Iesu Grist. Yr arfogaeth yma sydd yn cael ei cynnig i ni. Tarian ffydd o'r cyfan oll sydd yn yr arfogaeth yma. Dewch chi ddarllen hwnna ar eich hunan. Felly, cuddiwn yn yr arglwydd Iesu Grist. Gan daflu ffwrdd unrhyw obaith yn ein hunan gyfiawnder. Eithir ydym ni oll megis peth aflan ac mesnig bratiau bydron yw ein holl gyfiawnderau. Taflwch nhw i ffwrdd yn gwisgwch Grist, yr hwn a osod o ddiw yn iawn,
trwy ffydd yn ei waed ef, i ddangos ei gyfiawnder ef, trwy fyddeiant pechodau o wnaeth hyd o'r blaen, trwy y ddioddef garwch Duw. I ddangos ei gyfiawnder ef y pryd hwn, fel y byddai ef yn gyfiawn, ac yn cyfiawnhau y neb sydd o ffydd Iesu. Dyna'r wisg sydd gyda ni. Cyfiawnder Crist. A dyna'r drefn. Chi'n gwybod yr emyn arbennig yma. Cael trefn. Trefn i beth? Cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iechydwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei chwron cyfiawnder yn gweud digon. Chi'n gwybod y lluniau nesaf? A'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. I chi gweld, oedd y tad yn fodlon ar y mab yma, yn ei fryntni difrifol. A dyna, beth mae'r tad yn gwneud nawr drosoch chi fel Cristion, yn gweiddi bodlon i chi yn Iesu Grist. A beth yw neges yr eglwys, diolch byth meddyseion am yr iawn. Beth i ni fel teulu y prynhawn yma? Mae'n hyfryd i brygethu i Gristionogion. Chi'n gweld gwahaniaeth yn y gwynebau. Yn awr hen deulu'r gollfarn, llawenhawn. Mae cymwrth yr un cadarn llawenhawn. Angrydadun. Mae galwad heddiw eto. A bythol fywyd ynddo. Chi'n gwybod am y mab yma? Y mab y farlwn, oedd e mwy diogel nawr. Byth pan ddaeth e'n ôl at y tad yma, nag oedd e gyda'r tad. Oedd na berygl iddo adael yn gadael naeth e. Oedd wedi dyfod yn ôl at y tad yn Iesu Grist. Dim gobaith i fod yn fradlon eto. Y sicrwydd yma, bythol fywyd ynddo, ni chollir neb a gredo. Efallai bod ni am y llwaith yn gofyn y cwestiynau, ai am fy meia i dioddefodd Iesu mawr. Ond yng Nghrist, ni chollir neb a gredo. Dyna'r fodrwy yna. Y sel yna o dragwyddoldeb, llawenhawn, gan lwyr ymroddi i Grist am yr iawn. O, na fydden ni'n gallu'r wneud hynny. O, na fydden ni o'r prynhawn yma yn medru trwy ras Dyw ymroddi'n llwyr i'r arglwydd Iesu Grist. Fydde gyda ni lawer fwy o gariad at bawb arall hefyd. Mwyaf yw yng nghariad i at Crist, mwyaf fydd yng nghariad i tuag atoch chi. E fe yw'r iawn dros ein pechodau. O'n i wedi gorffen fyna nawr, o'n i wedi paratoi ac wedi gorffen. A wy'n cofio gorffen gyda hyn. Yn arbennig i angrydadun mae hwn nawr i orffen y prynhawn yma. O'n i yn yngweli. Ac yn sydyn, dath 3 gair i'n feddwl i. A dyma'r 3. Fel yr wyt. Ac feddyliais i fel yr wyt. Mae yna rhyw garol neu rhywbeth fyna dod i'n feddwl i. O'n i'n gwybod fod y rhywbeth nid ar plygain. Gofynes i'r wraig, allu di gofyn yma'r emyn yma'n dechrau, a fel yma i. Diosgodd Crist ei goron, o'i wir fodd, mwyn coroni seion o'i wir fodd, i blygu ben di halog o dan y goron ddreinog, i ddioddef dirmig lludiog, o'i wir fodd,
codi pen yr eog, o'i wir fodd. Arbenigrwydd y gair yn dyfa. O'i fodd ath e'r groest drosoch chi. Dyna pam yn rhoi ein hunan yn llwyr iddo fe. O nawr, beth am y pechadur? Dyma'r plygain eto. Am hyn bechadur brysia. Fel yr wyt. Fel yr wyt. Chi'n gweld y ddameg fyna, na di ni? A lle fe wneud dim. Oedd gyda ddim byd, oedd gen dŵr i olchi hynna. Oedd gyda ddim dillad i roi o'i flaen. Dath e fel yr oedd e. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt, fel yr wyt. I mofyn am y noddfa, fel yr wyt. I tir a gorwyd ffynnon, a ilch dy glwyfau dion. Fel ei ragwyn yn salmon. Fel yr wyt. Gan hynny, tird yn brydlon, fel yr wyt. Os oes rhywun yn gwrando o prynhawn yma, fel pechadur, dyna'r cynnig y prynhawn yma, fel yr wyt. Felly ddwn ni ddim yn nabod pwy wyt ti nag ble wyt ti, ond fel yr wyt. Gan hynny tird yn brydlon, fel yr wyt. Amen. Ni'n gorffen trwy gannu 197. 197. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. Mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn maeddiangau hun. Hynod fawr yw e nawr, brenin, nef a deiar. Lawr. 197.
Diolch i ti o Dduw ein tad fod yna y nefoedd yma. A diolch i ti o dad fod yna lywenydd mawr ymhlith y rhai sydd o flaen dy orsedd di yn awr. Rhai anwyliaid felly sydd wedi gadael ni. Ond ni'n diolch i ti o dad fod dydd mawr i ddod pan fyddwn ni gyd yn ymuno gyda'n gilydd o flaen yr orsedd yna am dragwyddoldeb wedi ein gwisgo yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn llawenhau yn ei ymddangosiad ef ac yn byw gyda'n gilydd ac o'i flaen ef mewn perffaith lywenydd a chariad. O dad, gwnae ni edrych at y nefoedd ac i ddisgwyl ac i weddio. Ac yn awr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw y chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll o'r awr hon hyd yn dragywydd. Amen.